Ipa and family, Archel Andaya, Pedrito Balbot and family, Rosalie Garapiles, Mr. and Mrs. Rolando Isidro and family, VJ Angel Lord Valdres, Misa Pagyaman ni Marcelo Cabasal and family, Pagyaman ni Marcelo Gatod Jr. and family, Pagyaman ni Mr. and Mrs. Efren Hapalya and family, Pagyaman ni Mr. and Mrs. Salvador Bilog and family, Jason Gatchalian and family, Mary Ann Bravo and Mallory Ramos, Pagyaman ni Josefina Bravo and family, Pagyaman ni Quesada family, Pagyaman ni Florentino Piso Sr. and family, Pagyaman ni Mary Valdres and family, kay Pagyaman ni Mr. and Mrs. Manuel Garabeles. Tapay met nga raman dagiti sa may kararagan dagiti sa mga nadamin natay tayo. Iso ti kararwa da Dole Garabeles, Alfredo Habungan, Patricia Habungan, Hermogenes Garabeles, Maria Garabeles, Andres Garabeles, Fermina Valdres, Federico Valdres, Reynaldo Viernes Sr., Connie Flor Piso, Florentino Piso Jr., Consolacion Piso, Damian Falculan, Adelito Canillo, Randimar Canillo, Alfredo Bautista, Ricardo Bravo, Merivic Bravo, Maricel Bravo, Jordel Bravo, Kendago amin din amin minatay ngawan pulos makalagip kadapal. Magdagdag. Itinagan ti Ama, yung ti Anak, at ti Espiritu Santo. Amen. Iyapo at ako makatayo. Nakagsat ka na hindi maalawas ti Quaresma, nagsagsagana tayo, babaen ti panagpenitensya, kaya ka na ti aramid ti kaasi. Itangaan daw, nagtitipon tayo. Tapos na tayo, kinti kadagupan ti iglesia. Irugi tayo arambakan ti misteryo ti panagtutuo, ipapatay ken panagungar ti Apo. Simre sa Jerusalem ti Apo, tapno itong palna na ito'y a misteryo. Narod, ilagit tayo si papati ken si papasnek, ti makaisalakan nga isiserek na, ken sumurot tayo ken kuana, makikaisa tayo ken Kristo, iti panagtutuok na iti cross, tapno nga iramit tayo nga iti panagungar na, ken ti baro abiyag na, ken ti baro abiyag na. Bendisyonan tayo dagiti aramos, man nakabalin amin, kanagnanayon a Diyos, bendisyonan ka, dagito'y aramos, ket pasantuang ida, sumurot kam itakin Kristo, ket ibulandag niya siraragsak, nga iso ti ari ni, ipaay mo kadi, kati susurot mi kankwana, mabaling mintumat ti sumret kag nanayon a Jerusalem, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipadari ken ka, iti Espiritu Santo, Dios nga nanayon nga awan ti inggana. Amen. Sumalit tayo ako.
Nagbalin ka tagnanayon a Diyos, inkadeng mo at imangisalakan kada kami, ikawes na ti kinatao mi, kat sa gabaen na ti panakailan sa iti krus, tapno agserbi a pagwadan ti kinapakumbaba kadagiti tattao. Ipaay mo kada si ayat, kati panagbiag mi, iparangarang mi ti kinaanos na, iti kasta, maikarikam to a magiranot iti panagungar na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Insuronak ni Apo Dios iti sawek tapno mapapigsak tinabanno. Binigat a paggagarin na kadungeg iti isuro na kanya. Inikkanak ni Apo ti panakaawas, ket jak nagsukir wenno simina ken kuana. Intayak ti bukod ko kadagiti mangsaklit kanya. Binayak ida amang pagain kanya. Impalubos ko a parutenda dagiti barbas ko, ken tupraan da ti rupa. Ngem sa anak aman ano ti panakababainda kanya. Tatultulungan nak ni Apo Dios. Pinakuskol ko ti rupak tapno makaibtura. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Diyos ko, apay abinaybayan na. Diyos ko, apay ang binaybayan na. Amin ang makakita kanya pagang angawanda. Guyguyaban ken winwingwinganda. Kunada, nagdalek ka iti Apo, apay adina ka isalakan. No ayaten na ka ti Apo, apay adina ka tulungan. Diyos ko, apay ang binaybayan na. Tibunggoy dagiti dakes at tao, lawlawen da. Kas dalapangen ti aso nga masideg kanya. Lasang-lasangen da dagiti ima ken saka. Agparangen dagiti amin atulangko. Mulmulagatan da dagiti kabusor ko. Diyos ko, apay ang binaybayan na. Pagbibingayan da dagiti pagan-anay ko. Ket pagbibinutan da ti kagay ko. O Apo, di nakadi panawan. Sika amang isalakan kanya, darasen na atulungan. Diyos ko, apay ang binaybayan na. Sarita ito kadagiti kaiyak dagiti inaramid mo. Kadagiti kongregasyon idaydayaw kanto. Da kayo nga adipen ti Apo, agdaydayaw kayo kenkwana. Da kay akapututan ni Jacob, itanok yu. Da kay atattao iti Israel, agrokbab kayo. Agrakbab kayo kenkwana. Diyos ko, apay ang binaybayan na. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Nupay agda ni Kristo Jesus ti pudno a kasasaad ti Dios. Di na ipapilit nga agtalinaed iti kasta a kasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem binaybayan na amin. Ingala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbali na kastao. Nagparang iti natauan alanga. Nagpakumbaba ken nagtulnog agingga ken patay. When iti ipapatay na iti cross. Gapu iti daytoy intanok ti Dios iti kangatuan asaan. Ket ented na ken kuana tinagan anatantanong ngem iti amin anagan. Iti kasta kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Agparentumeng dagiti amin aparswa sa dilangit. Dito'y daga, ken iti uneg ti daga. Ket silalatak nga ipablaak ti amin a tao, ani Hesukristo, iso ti Apo. Apa kaidaydayawan ti Diyos Ama. Ti sao ti Apo.
likas mo, maitantan o tinagan mo, maitantan o tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panagtutuok ni Apo tayo Heso Kristo kas insurat ni San Mateo. Gloria ay ken ka. Nagtakder ni Jesus iti sangwanan ti gobernador anang osisa ken kuana. Si kakaditi ari dagiti Hudyo sinaludsod na. Nasa umon insungbat ni Jesus. Ngem di pa nagsaludsod, ngem idi pagsaludsudan dagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayen. Di na sinungbatan dagiti pamabasol da ken kuana. Isot gapuna a kinuna ni Pilato ken kuana. Di mo ayamanged dagiti pagpabasol da ken ka. Ngem pulos adi simmungbat ni Jesus ket kastauna iti siddaaw ti gobernador. Tunggal piyesta ti Paskwa kadawyan ti gobernador awaya-wayaan ti oray si asino man abalod adawaten dagiti tattao. Iti dayta a tiempo addamay sa abalod nga agnagan ti Jesus Barrabas nga agdindinan magti kinadakis na. Iti naguurnong dagiti tattao sinaludsod kadakwada ni Pilato. Si asino ti kayatyo awaya-wayaak ni Jesus Barrabas wenno ni Jesus ama uawagan iti Kristo. Ammo ngamin ni Pilato nga iniyawag da kenkwana ni Jesus gapu ti apal da. May sapay idi agtugtugaw ni Pilato iti pangukuman. Pinaibaga ti asawa na daytoy. Di mo pakibiyangan day tanalinteg a tao. Tanatagtagainag ko idi rabii anagsagabaak iti kastaunay gapu kenkwana. Dinurugan dagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayen dagiti tattao tapno dawaten da ni Pilato awaya-wayaan na ni Barrabas ket papapatay na ni Jesus. Ngem sinaludson manen kadakwada ti gobernador. Si asino kadagiti dua ti kayatyo awaya-wayaak ni Jesus Barrabas insungbat da. Anya nga ron ti aramidat ken Jesus ang mauawagan iti Kristo, sinaludsod ni Pilato. Ilansam iti krus, kinunada amin. Nagsaludsod manen ni Pilato kadakwada, anya kaditi basol na. Ilansam iti krus, inyat addadakit di nga impokkaw. Agsipot taawanan ti maaramid ni Pilato, ket madlaw na nga addarumswa riribok. Nangala iti danom, sana binugwan ti ima na iti sangwanan dagiti tattao. Awan bibiyang ko ti pannakapapatay daytoy a tao kinunana. Da kayo ti makaammo. Bayam tada kami ken dagiti anak mi ti makaammo ti pannakapapatay na. Insungbat dagiti amin a tattao. Kalpasan na winayawayaan na ni Barrabas. Pinasaplit na ni Jesus sana inyawat kadagiti soldado tapno ilansada iti krus. Dagiti soldado ni Pilato insirekdan ni Jesus iti palasyo ti gobernador. Ket inaribungbongan ti amin na soldado ti kumpanya. Inuksog da ti pagananay na sada kinagayan ni kinalabaga alupot. Nagaramid da iti korona asisiitan ket imbalangat da kenkwana. Impaganitgat da, impaiggan da ti maysa aruno iti makannawan nga imana. Nagparintumeng da iti sangwanan da sada nagang angawan. Abiyag ti ari dagiti Hudyo kinon kunada. Tinupraan da sada innala tiruno nga ket impakul da iti ulo na. Iti malpas da nagang angawan inikat da ti kagayna ket imbado da metlaeng kenkwana ti pagananay da sada rimwar tapno ilang sada iti krus. Iti rumwar da iti syudad. Nasabat da ti maysa lalaki nga agnagan Simon at taga Sirene. Pinilit da ang mga witi krus ni Jesus. Dimteng da iti maysa adiso ang managan Golgota. Kaya't naasawen. Lugar ayan ti banga-banga. Inikanda ni Jesus iti arat analaukan iti apro. Ngam iti naramanan na di na ininom. Inlansada ni Jesus iti krus. Nagbibingayan da ti pagananay na babaen ti pa nagbibinunot da. Sada nagtugaw amang bantay kenkwana. Iti nga 20 ulo na naisurat tinaipabasol kenkwana. Daytoy ni Jesus nga ari dagiti Hudyo.
Inlansada met ti dua tulisan kadagiti krusda. May sa ti makannawan ni Jesus ket ti sabali iti makannigid na. Winingwingiwingan ken nagsasawan dagiti aglabas ni Jesus. Kinunkunam aribbaam ti templo samo bangunen metlaeng ti uneg ti tallong aldaw. Isalakan mo man nga rod tabagim, no anak nga ka ti Diyos, bumaba ka man nga rod iti cross. Nakipagang-angaw met dagiti pangulwen a papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti panglakayan. Insalakan na dagiti dadduma, ngem di na maisalakan ti bagina, kinunkunada. Di met aya iso ti ari ti Israel, no bumaba ita iti cross, mamati tayo ken kuana. No pudno nga agtalig iti Dios ken no iso ti anak ti Dios akas kunana kitaan tayo man nga rod no kayat ti Dios nga isalakan ita. Kasta ti pananglalais ken kuana dagiti tulisan a kinagiddan na anailansa iti cross. Iti tenga ti aldaw nagsip nga ti entero a daga ket nagpaot iti tallo nga oras. Iti dandani alas 3 iti malem impokkaw ni Jesus iti napigsa at timek. Eli, Eli, lama sabachthani, kayat nasa wen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangyag da ito iti sumagmamano nga adda sa jay kat kinunada, denggen nyo ay ayaban na ni Elias. Nagtaray adagos, timay sa kadakwada anapan nangala ti ispongha, impasagipsip da tinaalsem nga arak, sana inkabil iti sokdal tapno ipasagip-sip na ken Jesus. Ngem kinuna tinaduma bayam kitain nyo man no umay isalakan ni Elias. Nagpokkaw manen ni Jesus iti napigsa ket nauyosen ti biag na agparinto men tayo. Tumakdar tayo. Napigis ti kortina ana ilunggan iti templo. Naggudwa manipod nga to agingga iti baba. Nagginggenet. Naburburak dagiti bato. Naglukat dagiti tanem. Ket napagungar ti adu at tao ti Dios. Ket rimwarda kadagiti tanem. Kalpasan ti panagungar ni Jesus napanda iti nasantuan na syudad. Ang nakakitaan ken kadakwada ti adu a tao. Nagboten ti kapitan ken dagiti soldado amang bambantay ni Jesus iti mariknada ti ginggened ken makita dati amin na napasama kinunada pudno gayam nga anak ti Dios daytoy. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Damay sa nga na kayo sa inang nga parokya, diyan mo na istorya ka na kayo. Nga kabayatan ti panpandagnada nga umay makimisa ta Domingo Ramos, nakita da nga adda Ramos ti dadduma. Nay, Domingo Ramos gayam kunada. Ay ti wala na gurgurnot na kabulbulungan. Adda bayabas, bayubana, yan niya pinagiti dadduma, nagiti sapi aludig kadakwan kay idi warisak asya iyabla-blak ta kanya ape kas lakmon an-anunganan ti pamayandan takan lakot pangigkat ti sanib datoy pamayandan dagito yun kas lamo dagiti dadduma nga nakalipat nga ni Ramos gayam kunada. Triumphal entry, victorious entry kunana na jay. Messianic entry. Idi sumrek ni Apo Jesus ijay Jerusalem. Dahil ko kalpasan nga nagkararagan nga arakupon nan. Messianic entry ko na dan. Idi sumrek ijay Jerusalem Anya tidarami dagiti tao. Di kami adda nga bulungkan niya ta disyerto garod ke Palma niya. Sorga Palmera, Palma. Nag-sit up da, inwagay-way da, dagiti kagayda, inyaplag da, iso nangala dati asno. Nya nangala dati asno nga nagluganan na simra, ijay NA Jerusalem. Amunan nga mapapatay, amunan nga madusa, amunan nga mailang sa cross, amunan nga maliputan. Ngaw sinarakusok na, tapno labanan nan ti patay, ipakita nang haanla iti biyag haanla ang agpatingga iti patay. Ibaganan nga agbalay gitayo,
iti patay, isungal ti panagungar. Kuno day takit kitaan tayo day ta tinakasaksakit mo dita, napasamak kini Apo Jesus. Dagiti tao nga magiwarwaragawag idi sumrag isuna, inya naganan, idi waragawag da, may daydayo ti Dios, ni Kristo ti ari ni kunada. Iti agpilidan ni Jesus Barabas wenno Jesus nga Kristo. Dagiti tao oray dagiti ni Pilato so nga nagbunggo isuna, awan bibiyang ko pan nakatay na kunana taamuna nga nalinted ni Apo Jesus. Kadagiti daduma gaputi pressure da ay ka dinurugan da maidan ay dagiti may warwaragawag nga ti ginaganan palmada isuda mutla ang tinangpilikin ni Jesus Barabas. Dagi bagbagada nga maidaydayo ti Diyos nga ari ka di pa nagpipilin ka nay mistake mo. Asla mo lakan niya yo at idaydayo yo inton pa nagpipilin ka nay mistake mo tan. Madimot tan di pinili da. At para daw ka nga Jesus ang Barabas ken Kristo. Kada di napili da nasakit akin ni Apo Jesus na iya amunan nga nasakit maliputan, amunan nga maparigat, amunan nga mailansa iti cross, ngam sinara kusok na. Anya tinamayat nga pampanunutan tayo dito eh. Naadda ni Apo Jesus, naadda tayo kini Apo Jesus, napinpintas nga sa rokosukan tayo, dagiti panubok iti biyag tayo, tapno agbalay tayo. Hindi tinapintas nga aramid na rin tayo, naadda pakarilibukan mo ng problema, napinpintas nga sa rokosukan tayo, tapno malpasen, tapno rumwar iti panakaagas, rumwar iti panuay, niya naganan, panagungar, agbalay tayo. Kaya mo ano, da tayo nga, dito ugali tayo nga, na mauawatan tayo dahil nga ramos. Nga duma kati mo lang panguspusaran tayo. Ni kabilyo dyan kiruangan nyo. Diyan ka mo na niya dahil ta. Kontrakimat. Kontrakimat, kinamimot bagat mga dahil mo nagtiguruot ka sa nangarap ka. Ore ka na, hanggang makastrag ka dahil mo unang ka. Kontragamo. Gamudad na ka nga talaga, ano, mangiruruman ka mga chismos, ha? Ayan na kita pati kabila. Nung kitaan tayo, simbolo lang ang dita, una patid ka na tayo, tauray dahito'y daktil nga ramos, tayo ka isunto ti mauram, nga maldit man ang nukurkuros itimugin tayo. Nung kitaan tayo, da tayo kung mga Kristiyano, na ikabil tayo dyan ti ruangan tayo, ikabil tayo dyan ti altar tayo, nagpintas na simbolo ko nga anya ti bagbagan ni Kristo ti ari daytoy apagtangan. Ni Kristo ti ari ti daytoy nga altar. Ni Kristo ti ari tunggal malabsan tayo kuma iso ti anya naganan iso ti ari. Iso karon nga no dadto makikabil tayo ti ruangan ti bagbagan nga iso ti ari tayo. Kanya ti kapintasan ibiyag tayo aday ta nga ari nga ni Kristo ti ari ti pamilya. Ya mumat ang iso ka di ari di pamilya dagi tamo dadto makalpasan da nga nangaldaw nagsidati dinakdakan apaw into awan ti pagingat na tinukod da di ramos iso mo ti apang da pagintingan taga kabaruan lang nagpaiso iso mo pagintingan at least na santon ta pagingat mo iti simbolo na ni Kristo ti ari ni Kristo ti mangidaulo kanya tayo. Kano iso ti ari tayo, kaya mang protector kanya tayo. Ari ti kinapakumbaba, iso garo dita kinapakumbaba dita, sinarakusok nan ti pannaka, iruruman, tapno, at da panagungar. Iso kumamot ati mangi dadaulo kanya tayo, iso kumati mangi parang kanya tayo. Pinagpintas pa yan dato'y dagito'y nga budyo kada kuwan, pinagang angawan da. No daddo magaling ka, mapagang angawan mo ni Apo Jesus. Saka lamapan kini Apo Jesus no ada problema ngam no awan ke malipatan kas natay mo lamang lilipot sa tilag kamang kinkuanan mo daytay marigatan tayo maudi nga kararan no normal na panagbiag tayo ke maliplipatan tayo hambong iso number 1 ni Apo Jesus kas natay mo ilalipliputan ni Apo Jesus iso ano daduma iwarwaragawag tayo nang runatata daytoy nga isasirret na sumurot tayo nanginang aldaw, Holy Week, kuna tayo, napintas, doon malam, alas 4:30 di misa tayo.
Nag-procession tayo, masapol nga adda kayo man ang amang kuyog, tagda bultuyod dyan. Sino ti bultuyod tayo? Ni Marta. May kayo tag-procession tayo, tayo di bagbagan na diya, di sakripisyo, pakumbaba, nga mangsurot man ang tidalan ti krus. Dadya na kita karakararag nga para kada tayo, pampamilya, kinti, gimong tayo, tilubong tayo. Kanigit ti simbolo at ikinapakumbaba nga isusurot manan kini Apo Jesus. Tapno mapasanto tayo, anya ti purpose na datoy, sarsarakusukan tayo, labanan ay karkarigatan tayo nga labanan, sarakusukan ti kinakapsot tayo, tapno magipagungar tayo, rumor ti baro a kinatao tayo. Tinawon nga pabaruon tayo dahi ta akari. Kanya ti bungbuna tayo dahi ta, mapasanto tayo ang mapasanto. Kawan dua-duaan, yati kunana dagiti tattao na numakastret tayo, ti tuladan tayo ti isasarat ni Apo Jesus iti Jerusalem, iwagay-way dagiti paluma, sila tarigagay tayo, nasumrag tayo to umamot, iti nailangitan kapagarian na. Kano tayo kabayatan ti panagbiag mo ka, di mo pa'y napadasan mo ti simrag iti kapilya nagigil ti ramos mo, kas ano nga ron nga masumrag kang tumot ijay. Nagtangsit kawat nga ayat, kas sapulan ayat daggita, kung kunang pailaan. Kas anong to nga ron isa sa rurag mo ijay. Kung nadagarogan ka, no sa tino ti grupong tata, no sumsumrag ka iti simbaan na nakaramos, no anya ti grupong, isunto mo ti grupong, ijay nga taa. Kabarbarin ang nagkikita kay Tudjay, naisika tayo kadwa nga makimismisan di kabaruan, kunatay tao. Nung sa balik grupo maka, di sa balik nga kwartuan, di ka pinapadasan na gigan ti Ramos, mga simrat ni Simba, di ka pinapadasan mo tinagpakumbaba ka sa balik to nga tanga kwartaw, agtikinan out ay tulata, kumusta ka itan? Yun tumatan niya, na siya apat na to cellphone, iya tapos na to group chat na di banger, na makichat kayo. Kailangan niya rin yung ibagbaga na di aramid tayo, tapos si bibiyag tayo, nagdatalit ka ni Apo Jesus, nagdagin na pakumbaba nga sumurot yung kuwana. Nadipuso tayo ka, niya na ganan, mangnang naman at natigrasya na, anya nga roti papanan na di na tayo tukukwa. Kinri na inyo at abiyag yun, kita ayo na kayo sumusunod kini Apo Jesus. Uray ka sa ano nga, rigat uno ka kung tayo ka sa bali lang taa, tiragsak yung lagan na, data pa'y labuo nga pamilya nga umay agday-dayaw, agkararat kanya na, haan nga kang isa sa ti Jerusalem daytan. Data sakripisyo ti pamilya nga umay pailaan di Domingo nga agday-dayaw ken kuan na hanga nga maawagan nga Jerusalem dayta nga pamilya. Ngam no dayta di pay sumreg mo timan. Nung mo tayo amin nga sa og dakes kada pa nga error mo jak amo ano impyerno mo data nga pagtaganan ang atan. Di pay pulos makastret ni Apo Jesus mo awan pulos galad na nga sa atin ng sitan, kinari, riri. At di mo sumrag di mo mapan iti simbaan. Kasan mo arog mo dayta. Nalala siya at iyawid yung Ramos yo. Nakaingawan Ramos na pumirgis kay tuman ti Ramos dalita. Nya ganan kakadwa yung. Sayon to ikwentasan takalakay na barkusan nga. Anya na ganan lakay na barkusan nga ikwentasyon ta bulong tinyugan nga mo paita. Numaan rinaon di kay papanan na, ibiyag di kay papanan na, iburay di kay papanan na, nuso ti prenaktis tayo yung abiyag ito ti isasarat ti Jerusalem, ito ti prenaktis tayo ti biyag ti isasarat ti simbahan na, apay hamtay ito nga tanga na ragsakan ti Gloria, ti panagungar ken kuana. Galwan tayo ti mamati ang Mamaria, ti Diyos amaman na kabalin namin, anang malasore ti langit ken daga, mamatiyak na ken Yesu Kristo, kung anak natin at tumawag ka namin ti Espiritu Santo, Ingat ng Santa Maria Virgen, nagtutog ka nagturayan po sinagato, kailang sa itikros na tayo kitnay kanin, imulog kaya na itinatay, nabuhat kinay katwamanaw, imulis sa langit, isugaw si mga nawan ni Diyos sama na nakaganin namin. Nagalutos na kayo mga maupong kaligsibiyan yan Mamatiyak na ti Espiritu Santo, patek na ti Santa Iglesia Katolika, ti panagruhin na dagiti sa Santos, nakakawan na Diyos Paso, at ang tumat panabungat ti bagi ken biyak.
Idisimrek ni Apo tayo nga Isus iti Jerusalem, kinablaawan dagiti tao kas may nga ari ken mangisalakan. Kakabsat in tayo dayawen, asiraragsak ni Apo tayo, kat kuna tayo, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Apo Jesus, napan kay jay Jerusalem tapnog tutuok, ken matay kay ti krus. Iti kasta, magulod mo ti gloria ken supapak ti panagsakripisyon. Idalan mo ti Santa Iglesia ti panakagulod ti gloria iti pagariam. Dawaten mi ken kaapo. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Apo Jesus, nagpakumbaba ka ken nagtudyo ka iti pagayatan ti Ama. Iburay mo kadagiti agtuturay ti gobyerno, iti sangalubungan ti napakumbaba panang ituray, ken panagtuntun ti sapasap a pagimbagan. Dawaten mi ken kaapo. Madaydayaw umay tinagan ti Apo. Apo Jesus, inubturam dagiti adu asaem ken rigat ngem palakam daken ka. Tulungam dagiti amin nagsagsagaban ti urean niya asaem ken rigat ti panagbiag ka. Dawaten mi ken kaapo. Madaydayaw umay tinagan ti Apo. Apo Jesus, kasupapak ti panangtungpal mo ti pagayatan ti Ama. Linakam mo ti gloria ti panagungar. Pakirden na kaming aday ditoy ita, amang tungpal ka dagiti pagrebingan mi ti Dios. Pamilyami ken ti imong mi. Tap na makikaysa kam tuk metken ka, iti gloria nga agnanayon. Dawaten mi ken kaapo. Madaydayaw umay tinagan ti Apo. Agulimot tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Iraman tayo pa yung kararagan, ti panagwayaway, ti kararwan ni Tomas Pagtugalan. Man nakabalin a Diyos, amami ang managayat unay, nanggagam dagiti kararag mi, amay timpuyog kini Apo Meso Kristo. Ipalubos mo arignaen ti anak mo ti Gloria, ti dayaw, iti simrek iti Jerusalem. Lugar nga imna pagtuukan ken pakatayan. Ipalubos mo kadmet arignaen mi ti takneng ken dayaw mi ti anak mo, iti kasta inkamet madairan dagiti arigat ti adu arigat a sumumbay iti biag mi gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ibig
Kapsa na tayo kendagiti aton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriyahan tinatan na ken kasta at paginbagan tayo. Apoy paay mo kadi tama ikapya kam ken ka babaan di pa nagtutuok ni Kristo bugbugtong nga anak mo. Saan ka mamaikari babaan dagiti araramid mi ngem maipuon met laeng tinisansangayan na sakripisyo ni Kristo. Marik nami kumatibo nga kakaasim gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Ikag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Od noon ay may karigat rumbeng anong ligat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo kendiso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin amin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo. Gapo ken apo mi Yesu Kristo. Noan pay awan basol na si tatalugod a nagsagaba ket inawat na ti saan ana inkelentigan apan nakadusa tapno isalakan na dagiti nakabasol tababaen tay ipapatay na inugasan na kami kadagiti kinadakes mi ket babaen ti panagungar na ginunod na ti pannakapasanto mi itangarod makinanggay kami kadagiti amin nga angheles siranagsat kami ang mangidaydayaw ket mangibunannag ken ka ket konami. Kinasanto ket si katigugwayan ti amin a kinasanto dawaten mi nga roti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinen ket paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Hesus Kristo isu idisak bay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Kada iti bagi isa may yawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiidan ang ala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy di kalis ti dara ti baro, ken agnanayon at tulak, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Itingurot pa nangilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirango iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo.
Laglagit mang kad-apo ti iglesia mo na isaknap iti sangalubungan kad parayrayon kayak na anadyusan. Laglagit mang met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagit mang pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanamat ti panabungar dantoy ti sidong takaasim. Awatum kad iday ti sidong karaniag mga pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo mat takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kanto, kenenggasa ka na Birhen Maria nga inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isudaan na kapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang magitang tanok ken magidaydayo ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken iti silong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imigan kamo nakabalin nga Ama, ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, kat lualwon tayo ti kararag na imusuro ni Apo Esos kada tayo. Ama, minagdag sa bilangit, madaydayaw kumatinagan mo, doon kayo kumati pag-arayan, matungkal kumati namin mo, ito'y nagkaakas sa bilangit. Ikanalimi ti pakinayon kalbaw, pakawalan dali ti basol niya kasmet pamakawan mi, kadami tinakabasol kada kami. Di na makabay-bayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam ka na siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ni panangururay mi ti ginagasa tanam na marin mi. Kanitiya ay Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukuan dito rin, panakabalin kagaya, O Apo mi ang Hesus Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan niya, tited ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol mi tiningningan, nuri ka ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Tikapya ti Apo kan kanayon kumanganda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Kordero ti Diyos, may katay ti basbasol ti lubo. Kordero ti Diyos, may katay ti basbasol ti lubo. Kasya na. Kordero ti Diyos, may katay ti basbasol ti lubo. Kakabsat adtoy niya Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubo. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, siya may karino may kakanya, ng timay sa puso ay baton.
Kasikalae. Makatulong tuwino mo, pagpasagang alutken ka, tawan sa baling di mananamnaman, karakupen na marut sabay na Pumararag tayo. Apo, tinaraunan na kami kadagiti na santo na sakramenton, dawaten mi, tadi pamati mi, ti papatay, ken panabungar ni Kristo, magunod mi, tinamnamain mi, nga agnanayon abiyag. Gapo ken ako Meso Kristo, anak mo ket Diyos, isa magipagbiag, ken magipagari ken kay titimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Amen. Agdumog tayo, Apo. Apo, talyawin na kang kadi, pamilyam, taga po kada kami, saan nga nagkitakit ni Apo mi Aiso Kristo, anang iyawat ti bagina kadagiti, nang parigat kenukwana, ket inawat na ti panagsagaba iti cross, iso nga agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo. So magmamanang pakaampo, itangal daw, simret tayo ti Simana Santa, ti Domingo Ramos, ipaduyak-yak tayo ani Kristo, naman pa'y nagsagaba, agbalay ginto. Ti pakaisentruan, ti tinawin arambak, panakaisalakan, ket iso ti misteryo ti Pascual, ti panagtutuok, ipapatay, ti panagungar ni Kristo. Rambakan tayo dahil ti misteryo ti Pascual, ti unag ti talong aldaw. Inton Huwebes, Biyernes, ken Sabado ti bihilya ti panagungar. Awagan daytoy ti aldaw ti Pascal Triduum. Ti Huwebes Apo ti misa tayo manguruginto ti oras ti alas
alas 4. At dati ito kumaman aminan. Di Pascal Tridoom, kat iso ti kapatgan arambak, ti panakaisalakan tayo. Makipasat tayo si pupuso, kat saan tayo laukan, ti anyaman nga arami. Maigunang-gunang, nga awan ko mati barangay activity, wala family outing, ti Sabado, Domingo ti panagungar, ti Rombeng apa nagrambak. Iti Biyernes Santo, magikaisana, ken Jesus ti panagtutuot, ken ipapatay na iti krus. Aramidon tayo daytoy, babaan ti panagayunar, ken panagpenitensya, panagabstinensya. Ti panagayunar, ken panlangan, iti maminsan laeng, ti abstinensya, ket saan na panlangan ti anyaman a klase ti karne. Aramidon daytoy, kas senyal, ti panagsakripisyo ni Jesus para ti panakaisalakan tayo. Aramidon ti Semana Santa na sa graduan, liglikan dagiti naragsak at tuktukar, panagbisyo, ken tungtungan, ken aramid, ti panagpiesta amang dadael ti Espiritu ti Semana. Magikaysatay ken Jesus iti misteryo ti Pascual. Inton malam apo, ti misa tayo, alas 4, dati ito kumaamin ijayon, may gunang-gunang, nga ano tayo, dagiti lalaki, dadag susublat nga mga wit, dejay ladawan tayo, tama maasiwan, dejay apo, ti kabayatan, ti panaglibot, panagkarkararag tayo. Mangitugot ti kandela, ken pangdikorar, dejay ladawan tayo, tan maabutan tayo, ti isip nga, dalat ta silaw na. Tumakder tayo. Ti Apo at kumakada kayo. Petisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Dalpasin ti na Santo na misa, in tayo, iti ayat ken kapya ti Apo. May palagi pa'y Apo, nga meeting tayo, dahil kayo nga lideres, dalpasan ti misa